Tolong ciek, Diak, Diak, Diak. Tolong ciek, Diak. Eh, ado urang jatuah mah. Diak, Diak. Jatuah, Diak. Tolong ciek, bukian ciek, Diak. Diak, Diak. Deh. Itu dah buek, Diak. Deh. Deh. Mak, Mak, kamanakan Mak jatuah, Mak? Deh, Mak. Jatuah, Mak, awak dek setan tadi, Mak. Deh, sakik kaki mantap lah buek, Mak. Caliak kan? Iyo, Mak, sakik kaki awak, Mak. Aku dianto buek kan? Iyo. Anto lah buek, Mak. Di ma? Dianto buek, eh. Ah, tu ado namo si Paipong, Mak. Di ma? Di Gok Panjang, Mak. Jan sampai salah ubek lo, Diak, kurang beko kok ado urang tibo. Ai, dak tu. Ko ma Paipong lah, Pak. Ai, ko ma Paipong tu, nak. Ah, cubolah caliak nyo lah di dalam ma Paipong tu, nak. Capek, Diak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk, masuk lah, nak. Assalamualaikum, Pak Dukun. Ah, lah, ko lah ado pasien, Diak. Waalaikumsalam. Eh, Dukun, siap jatuah, Dukun, ah. Ya, duduk, duduk, duduk. Deh. Deh. Nan taraso kini tu. Deh. Pak, ulang, Pak. Awak ado karajo, Pak. Iyo, iyo, nak. Ah, nan taraso kini, yo. Deh, siap jatuah. Jadi kako sakik. Siap jatuah jo nda, Dukun. Oh, iyo, siap jatuah. Iyo. Ah, bolah kamari, bolah kamari. Saya kalau salah. Deh, deh. Deh, Dukun. Jan ko kue mano, Dukun. Ndak, ndak. Ko. Deh, deh. Deh. Oh, ko lah komplikasi. Deh. Ko lah komplikasi ko mah. Deh. Nyo kaki nak kanai ba komplikasi je, Dukun. Oh. Deh. Saraf ka pinggang lari, ya. Oh, gitu. Ka pinggang, ka jantuang, amuah ka mato lari, ya. Walaupun kaki nan kanai. Ah, jadi ko pengapuran namo. Saraf terjepit. Aduh. Ah, apo, tolong, tolong ambiak ubek ciek, ah, ko lah tabedo. Yang nomor berapa? Yang nomor 4. Ah, jadi. Ambiak nomor 4 tu. Nak diracikan di siko sakali. Malu ubek nomor 4 kini. Iko, eh. Ayo, iko. Tuak, iko tuak. Ah, ko ubek nomor 4. Nah, iyo lah, sudah salah ubek dah. Dah, dah, ko dah salah ubek. Nak diracikan sabanta. Awas, stop. Allahumma shalli. Iyo. Iyo, capek lah, Pak. Dan bagagi-gagi ko panyakik ibu namo. Kalau ubek ko harus basabar, Pak. Eh, baru kau deh. Ah, iko minuman kayaknyo sudah makan ko. Jadi. Sudah makan, isi paruik dulu, baru makan ubek. Jadi. Ah, mano mamak tadi? Mak. Yo, kan. Aku, ah. Apa, lantak, bo ubek ko mandian, inyo bisa jo, makan, minum bisa jo. Ah, bawa lah nyo pulang. Untuang-untuang cegak deh nyo. Ah, yo sarek yo nan paradu dek ambo leh. Sareknyo. Yo, sarek ubek. Yo, bawa lah pulang leh. Ado piti, Mak. Ye, mamak ado piti kan. Sarek ubek. Si mamak takajuik tadi dah kajatuah tu. Utang pun dia ado, kan? Dia jan utang dobol mambayia beko. Ah, salek aja saketek. Salek aja saketek tu. Ni. Ah, ko alah. Alah jadi tu. Apa baliak, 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 baliak. Iko buliah bawa, Pak? Ah, bawa, bawa lah, bawa lah. Bawa lah piriang-piriang baliak. Maka lah jadi minum ubek tadi kan? Ah, lah, Mak, baru minum santa dulu. Ah, lebar ada sih kan? Ah, ilmu dia dulu, Mak, ado perubahan, Mak. Ah, tunggu santa lain, santa lain, ado reaksi. Deh, Mak. Baa sakik buya, Mak, deh. Eh, banyak kan? Sakik buya, Mak. Baa deh. Gila ubek yang dagi apak tadi, Mak, kan? Mak, deh, Mak, deh, sakik buya, Mak. Ah, kalau tak ikut dah, mau dah kau kan? Deh, Mak. Ah, kita balik kita ke studio kan? Jadi, jadi, Mak. Jadi, Mak. Bola kan? Jadi, Mak. Jadi, Mak. Ya, kan. Ini kau buya sakik, Mak. Ajar, Mak. Pak. Pak. Ni, Pak, adiak urang, adiak. Urang, adiak nan salah, doh. Salah ubek itu bagian tadi, Pak. Adiak nan salah, awak lo nan disobek salah. Awak suruah nomor 4, nomor bara, biak. Mungkin nomor 5 tambiak tadi, Pak. Aku alah, ilah. Eh, ku bek ai apak agiah ko, tapi kecek apak tadi sarafnyo terjepit, tapi ko paruiknyo yang sakik. Ko bek sakik paruik apak agiah ko. Eh, cubolah apak caliak ubek apak liak tu. Eh, maaf, Dukun. Tadi kaki sakik, belum sehat lah, Dukun. Ko paruik tibo sakik, Dukun. Eh. Liaklah, ha, lah, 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 ubek, ubek, ubek. Ondeh, mandeh, ubek sakik paruik nan bagi ado. Alah, bang ubek-ubek ko, den baranti ubek-ubek ko lai nyo. Ndak talok den kato ko. Ko lah. Baa tu, baa caro apo, yo? Yo, ko, yo, babaliak ajo lah, apo lo beko, ambo tolong dek beko, tangah malam ambo tibo di rumah beko. Eh, baliak lah liak, baliak lah liak, mambana. Kalau takah iko dah bisa doh ko, Pak. Deh. Tidak, keponakan ambo nan gua sakik ko, Pak. Deh, baa caro. Kalau takah iko caro apak. Sakik, sakik. Kami kaduan bapak ko. Ni, jadi kaduan mambana, mambana ko. Aku mau baliak lah piti baliak.